chomwe zinachitika tu zinali zonena kuti anangomva zoti mpando wa speaker ndi zonena kuti wina aliyense ali free kukapikisana nawo, ali omasuka akhoza kukapikisana nawo, nde basi kunali mpaka nakwayitana akazi wawo. Darling, inetu ndikufuna ndikapikisane nawo pa mpando ngati ndoyani speaker wa nyumba ya malamulo. Ino nde muti kumene koko kuchipani chikusapota AI wina aliyense akhoza kukapikisana nawo, kumakamba zoti ndaniso ndi Samuka waletu akuti afuna akapikisana nawo pa mpando wa speaker wa nyumba ya malamulo kukalimbirana ndi Samia Suleiman, kumakamba zonena kuti nde kuchipaniko mukuti amusapota nanga kodi sakakwenyanako kumeneko ndiyena chifukwa nde kuti kuchipani angathe mwina akufunanso munthu wina kuti azampange indosi akayimire chipani cha MCP. Tikhatu fotokozatu nkhani yabwinobwino, koma tupanga choncho tapangani subscribe ku channel zone za Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe timabweretsa pano zikufikani mosavuta. Ndikuti tipangitsa kufotokoza nkhani yomwe yachitika chakumadzulo komwe kuno, pamene notu Asamuka wale omwe tikwadzozo anali anduna oyang'anira za agriculture za ulimi mu ulamuliro wa Chakwera makamaka chakumapetoku, iwo atu ndi zonena kuti abwera poyera ndikunena kuti afuna akapikisane nawo pa mpando wa uspika wa nyumba ya malamulo. Pachati makamba zonena kuti ku parliament kucha mpando wa uspika akakhala ndi kuti kukapikisana anthu kukavota tufuna wakuti nde wina aliyense amene ali ku parliament amene akuziva ngati akuzithemba kuti ineyo ndikhoza kukapikisana nawo alolandiridwa. Nde iwowa abwerano tsopano kunena kuti ine ndikufuna nkapikisane nawo pa mpando umenewo ndikuzona ngati ndikhoza ndithudi kukayimira mpando umenewo ndikukawugwira bwinobwino ndithu. Zimene zotu ndizimene akukamba kumafunsafunso lonena kuti ndemu kuti akuchipani akutipo bwanji ku MCP ko akuvomerani inuyo Asamuka wale kapena mwina akafuna gotani apita akapikisane nawo mwina ndiyena akakupangani ndosa akakupangani support achipani chanu. Kuchipani tikuteko Mai Jessica Bwira akamba zonena kuti chipani ndichomasuka ndipo nchowavomera iwo akhoza kukapikisana nawo, koma chabe kunena kuti sizoti chipani chokasapota ya wina aliyense amene achokera ku Congress afuna kukapikisana pa mpando umenewo ndolandiridwa. Chomwe chikachitika nchonena kuti chipani chidzaonana kuti pala anthu angati ochoka ku Congress owakawale pala gotani pali awa ndi awa onsewa ifeyo nde kuti tikukasapotapo uyu chifukwa uyu ndi amene ali ndi mwina zomwenereza pokamba poto akutero. Komano ndi nkhondo yayikulu kwambiri yomwe ikachitika parliament chifukwa chonena kuti pakakhala ndi kuti Samia Suleiman amene sonawonso nde panopa pakadali panopa akujiya kutero kodi kudira nkujiya nzosiyana, komano akupanga woma sopano kukonzekera zonena kuti pompano ndikonena deta ndakakhala ndivotera ineyo ndejeni munamuvasa akuti kamogokokha ndikamene kakandisokoneze ku parliament ko zina zonsezo palibe vuto ntchito tikayigwira, koma mogoyekha ndi amene ndikudandaula fa udindo zikandiletsa kutani kuchaya kamogo kuti iwenso ndiwe pokamba potu akutero ndikukakhala kupikisana kumeneko, ndipo chipani cha DPP ndi alliance yawo itandaje na Ford ndazizana kuti wina aliyense support ipite kwa ndani, ipite kwa ndithuda amene yiyu Samia Suleiman. Komano nde kuti kuzozoti pala anankhumwa amene akuti afuna akapikisane nawo zimamveka zimphekesera kunjako kunoti atakweza manja basa kuti safuna sokapikisana nawo mphekesera, koma ndikhulupirira akapikisana nawobe. Pali nde kuti Asamuka wale amenewa afuna kukapikisana, palinso mkulu winaso wakuti kodi ndani kaya koma woyima pa yekha ameneyonso nayenso MP afuna akapikisane nawo kubwera nde kuti no amene wa Samia Suleiman mwina tikhaso tikuona ena ndena kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party kuti mwina afuna kukapikisana nawo pa mpando umenewo. Kuso komani na zonena kuti ndili tino limene kukachitikano zimenezi zosankha speaker wa nyumba ya malamulo ndi pa 29 October 2025 tsiku lake ndi limene kukakhala ndi kuti no apita parliament kuchando ukasankha kuloke kunoku ndi amene kumfuna ife ndi wakuti koma kakhala DPP onse adagwizana zoti tonse support kayikhuthule kwa ndani kwa Samia Suleiman kuti akhale speaker wa nyumba ya malamulo. Nkhani ndi imeneyo tikhala tikumangoti abe kunena kuti kodi akawale Asamuka wale muwadziwa inu timamba tikuona kuti uyu kodi ali ndi zowayenereza akhoza kukwanitsa udindo umenewo.
kapena basi ndi joma ngonena kuti nanenso mafuna ntatchukako kuti ndapikisana nawo pa mpando umene zimene tinazoona mu chisankho chimenechi choti president analipo ambiri ofuna kupikisana nawo kuti ena anutu mufuna cholinga choti dzina lanu lidzangolembedwa kuti pa chisankho chakuti akuti adapikisana nawo zambiritu kumazoona mwina motero. Ayi, democracy ndi imeneyoyo, iwowa ndoti tawalandira akapikisane nawo aphungu akasankha munthu amene angathe mwina kukamuona kuti no ngoyenerera akhale pa mpando umenewu wa spika wa nyumba ya malamulo. Muli maganizo pa nkhani imene? Ngati muli nawo ayikeni mu comment section. Koma tikamaika maganizo amenewo osewalanso kulemekeza maganizo anzathu chofunikira kwambiri. Ena anu simunapange subscribe. Tapangani subscribe kuti nkhani zitu zikufikani mosavuta. Akuti